Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái boinain ól? Biyaramottu basibálla sódde báiyain ól, boinain ól, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 14 tarík, 12 mac, 2025. Aijja añí onorár muúntu ailám de becá-becí gura fuaindór babote sual gorér. Ar kessú bura maincé yó boyos óiye de 40 bosór, 50 bosór maincé sual gorér, ítarar juabolla añí aiccí. Añí zeddúr fari Rohingya koumor hédmotor mazé aidiya dibálla, buddí dibálla añí kucíc gorí. Tóile gura fuaindór babote sual gorédde, hóde añár fuattún mat nofuçér. 6 bosór óigiyoi, 5 bosór óigiyoi, 4 bosór óigiyoi. Ar kessúye hódde añár fuaindóttun fonná nuaiyér. Toi étolla añí aiccí, añára e hotágan báfiya, añár fuawar demak baríballa añára kucíc goijjílam né? Nógorí. Kucíc ki goijjí? Fua bolibálla, fua dhoóñr óibálla kucíc goijjí de. Demak baríballa kucíc nógorí. Sáins mozin uggúa fuar óiye de hédin lóti 1000 din foijjonto fuar demak ziín bará foré iín barí zagói. Yar baade bará homi zaibói, demak ar nobaribó. Te demak baríballa honókiya kucíc goijjí de asé né? Honó dhaktore demak baríballa dabai diyé de asé né? Nái. Háli ki de? Fua bolibálla de dhoóñr óibálla. Bas, fuar demak zeén óibo goi. Te dhaktoror háçe gile, te dhaktore asé bitamin A de, protein de, bitamin D de, kelciyam de, iín de de. Te demakolla kessú diyé de asé né? Demake honó bitamin D ye demakor ham goríbo né? Bitamin A ye demakor ham goríbo né? Protein e demakor ham goríbo né? Nogoríbo. Te tuáñr fuar demak zodi nobaredde óile, te fua íba hára matibó né? Nomatibó. Fua híbare fonná foraite, fonná foraile, hoitté hoilé, fua íbattún fonná dil nolagibó. Uitaró fuat asé, foçor foçor fonná foré, hóde añár gua galbor, fori nozane. Tui fori zanibó hottú, fua híbar cúruwati din ziín asé, 1000 dinor bútore, tokriban, 3 bosórottú beci eriya. Iínor mazé demak ziín barón asé, iín barí zargói. Toi demak baríballa ki hába foré de sissán, na añí báiffi, na tuñí báiffo, na honókiya báiffe, na dhaktor ókkole báiffe. Toi fua íbar durot táigi. Hétolla báiyain, fuain baríballa kucíc beggúne goijjé, fuain bolibálla beggúne kucíc goijjé, kintu demak baríballa kucíc honikka nogorónor zoriya azi añárar koumor bútore ei ocánti aiyér. Ze báiyaindóttun fuaindór demak baráiballa, zehen sáf óiballa, ze honó hotáre feçai loi faribálla, ze honó fonnáre feçai loi faribálla kucíc goródde óile añí así. Accá. Yar baade zai, búrar dóronor manúic, 40 bosór óigiyoi, 50 bosór óigiyoi goi. Ítarattú kisimma kisimma biyaram ókkol ór. Tóile bosór dóran óiye de maincé sual gorédde, añárattún gaa bic táke, añçu bic táke, kinkini bic táke, omuk somuk bic ókkol añárattún ór. Hoó yián óde ói kiyólla hoilé, 40 bosór fara gilé goi, gaat mazé zibá kelciyam bonon asé, kelciyam híba bona homi zagói. Gusso ziín barónor táke, hín ar nobaré. Zeén niki mesal hoitám sailé, am uggúa bati óigiyoi hoilé, íba dhoóñr zettór ón asé óigiyoi, ar dhoóñr noóibo. híba ela fagi norom ói gasóttu zóri zaibói de, yá yó manúic 40-50 ói gilé goi, héndilla. Toi hítarattún de asé kucíc yián gorá foribó de. Gaa zeddúrot asé, héddúrot mazé yián gaa dóro táibolla, biyaram noóibolla, keén goillé kucíc goijjé. Yián báfa foredde, yiánolla aññí aiccí. Yar baade zai aró kessú endilla murubbi ókkole sual gorér, añárar fuzzí ain, bou fuain dorbodor ói giyé goi, yáni mori giyói, ar uggúa biyá gorá foijjé, ehón fuaindólla azzu lager, fuain noór. Toi fuain juan ókkolóttun toó fuain ór. Ehón toó hás gorí juanottú bicí noódde. Tarfore juane sual nogoré sábe juanor íkka nozai, búrar íkka zai. Onorár zudi ki hána faniré borabor rul mozin rakí faijjó de óile, onorár solasol zudi thík rakí faijjó de óile, 60 bosór óileyo, 70 bosór óileyo fuain óibo. Montor kucíc gorá foribó. Añárar gaaye ki saár? Añára ki dir? Añárar gaar bútore kiyór homi asé? Añára híin dir né náki nodir? Añára ze honókkan sis háile zindigi basibálla háidde. Biyaramottún ki goillé basi faijjum de yían noháir. Ki háile añárar gaat mazé gaalla faida óibo, juwaniré thikai rakí faijjum, hoiccár zindigi arekbar keén goillé faiyum, e hotagán báfiyóre zudi solódde óile, onorár juwani arekbar firai aní faribá. Fuain cúaindor azzu lagedde óile, fuain cúain ó faibá. Hás gorí aññí hotágan hoiyúm onoráre. 40 bosór, 50 bosór farái giyó goi, onorá dóro sisoré hom háiba. Norom sis háiba. Kiyólla? Onorár injil zibá asé, añárar hotát mazé eriya. Injil thánda ói zargói dinottú din. Age toó zendilla dóro mone hoó háila, feçe hózom gorí faittó. Ehón ar hózom nogorér. Hétolla norom sis ókkol háa foribó, protin háa foribó, bitamin D gidde kelciyam háa foribó, bitamin A háa foribó. Zudi ki añára iín no háidde óile, añárar halot 50 bosóijja manúic, 70 bosóijja maincór ciyárat dóli zaibou goi. 24 gónta kíail bic, kinikini bic, añçu bic, gira gira bic. Tóile uiththé, boitté, loitté, soitté, ocántir halotot mazé ói zaibou goi. Hétolla hána, gúm, solafira thík raká foribó, gaaré saf sutóra foriskar raká foribó, ocánti asé dé endilla ocánti nogorá foribó, mati háñci nati futi loi, fuzzíain loi mati háñci táka foribó. No tákodde óile sintar zoriya biyaram ókkol aibó. Hás gorí búra manúic, bocódran óiye dé manúic, onorá sinta hoó de íbattún dure tákiba. Ekkán. Ar gura fuaindór hotá hoiyé dé, gura fuaindóre, maa bafe, fua uggúa muúntu ailé maa bafe háile fuaye hát tane, fuaré der, maa bafe ziyán hár yían gura fuaindóre der. Hás gorí 2-3 bosóror nisor fuaindóre hána fani dite bicí sai siti diya foribó. Gura fuaindór ziín niki añti asé, hózom goré dé fuk ókkol asé, íin norom táke, komzur táke. Fuaindór cúrut loti zodi ki moida loi banaiya sis, sini loi banaiya sis, telor bóinna sis, iín nohábo dóile ar nun diya sis nohábo dóile fuaindóttu biyaram noóibo. Yá to héen no. Bafe hár, maye hár, fuaye sai táikke dór, tui ekká há fut. En hoiddé, tui ma bafor gín, ma bafor